Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Paj Vuam xeem Yaj, kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias kuv lub neej thaum yau yog muab tuaj ntawm ib tug txheeb ze nyob rau hauv peb lub zos no. Yog li thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no. Nyob rau hauv peb lub neej, kuv yog tus tub thib ob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb peb leeg tub peb leeg ntxhais. Tab sis kuv muaj ib tug muam thiab ib tug kwv, nkawd mob mob nyob rau lub caij ntawd tsis muaj hoo mov thiab ces nkawd thiaj li xiam lawm. Yog li ntawd tshuav kuv ob tug muam thiab kuv ib tug tij laug. Nyob rau hauv peb lub neej, kuv txiv yog ib tug neeg quav quav yeeb, tsis ua noj ua haus, tsis pab kuv niam khwv noj khwv haus. Yog kuv niam tsis hais ces zoo, hnub twg kuv niam hais kom nrog kuv niam mus ua liaj ua teb, ces kuv txiv muab kuv niam ntaus, nkawd niaj hnub sib cav sib ntaus, ua rau kuv niam tsis paub nyob, kuv niam khiav mus neej tsa tas li xwb. Tab sis lub sij hawm thaum kuv niam khiav mus neej tsa ntawd, kuv txiv kuj mus ua heev rau kuv niam tag zog. Cov neej tsa kuj ntshai ntshai, ces cov neej tsa thiaj li muab kuv niam ntiab rov qab nrog kuv txiv los. Tab txawm kuv niam yuav khwv npaum li cas los kuv txiv yeej tsis pab, tsis hlub kuv niam li. Yog li muaj ib hnub kuv niam mus ua teb, teb fab fab thiaj li hais kom kuv txiv mus pab kuv niam ua teb. Tab sis kuv txiv tsis kam, kuv txiv niaj hnub pw haus yeeb xwb. Kuv niam hais kuv txiv ces kuv txiv muab kuv niam ntaus. Yog li ntawd hnub ntawd kuv niam khiav mus neej tsa lawm, tseg kuv thiab kuv tus muam thiab kuv tus tij laug peb nyob. Yog li lub sij hawm ntawd kuv niam mus, kuv niam ev tus muam me me noj mis mus lawm, ces tseg kuv thiab kuv tus muam hlob zov kuv. Yog li lub caij ntawd kuv niam khiav mus tau ob peb hnub, ces kuv txiv haus yeeb tag zog. Lub sij hawm ntawd kuv txiv tsis muaj yeeb haus. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li coj kuv tus muam coj mus thab muag rau ib co Hmoob nyob ze ze rau ntawm peb lub zos ntawd. Kuv txiv txawm hais rau lawv hais tias, Ob, cov yawg, kuv tsis muaj yeeb haus li lawm, kuv nqhis yeeb heev. Yog hais tias nej leej twg xav tau me nyuam thiab no ces nej them ib qho nyiaj rau kuv los yog muab ib qho yeeb rau kuv, nej yuav kuv tus ntxhais no mus nrog nej nyob. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cov Hmoob ntawd los lawv yeej paub kuv txiv yuav zoo thiab ces lawv yeej paub hais tias kuv niam khiav mus neej tsa lawm es kuv txiv muab me nyuam nyiag muag xwb. Yog li ntawd lawv ntshai ntshai lawv tsis kam yuav thiab, lawv thiaj li tham. Yog li peb kuj muaj ib co kwv tij txheeb ze nyob rau hauv lub zos hauv, lawv thiaj li tuaj yuav kuv tus muam lawm. Lub sij hawm thaum lawv tuaj yuav kuv tus muam ntawd, kuv tus muam tseem zov kuv nyob rau pem kwj tse, wb kov kov av, wb yeej tsis paub txog dab tsi li. Tos nco xwb ua li cas lawv twb muab kuv tus muam chua ntia ntawm kuv xub ntiag. Kuv tus muam los quaj nrov nrov, ho nyob li ntawm kuv los tsa suab hlo quaj nrov nrov, yeej tsis paub txog dab tsi li. Twb tau ob peb hnub tom qab kuv niam paub hais tias kuv txiv muab kuv tus muam muag lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv niam chim chim los kuv niam thiaj li ua tiag rov qab los tsev. Thaum ntawd kuv niam los txog tsev, kuv niam kuj rov qab mus hais peb cov kwv tij ntawd xav coj kuv tus muam rov qab los. Tab sis vim yog kuv txiv twb muab cov nyiaj coj mus siv thiab haus yeeb tag lawm, ces kuv niam tsis muaj nyiaj mus them rau lawv. Yog li ntawd txawm kuv niam yuav nco kuv tus muam npaum li cas los kuv niam tsuas yog niaj hnub mus saib mus xyuas, nqa me ntsis khoom coj mus rau noj xwb. Kuv niam quaj quaj tas zog, yeej tsis pom qab yuav ua li cas. Tsis ntev ntawd xwb kuv niam rov qab muaj ib plab me nyuam. Tab sis mas kuv txiv niaj hnub haus yeeb xwb, kuv txiv yeej tsis ua neeb kho kuv niam li. Los txog rau lub caij kuv niam twb los yug me nyuam txog tes ntawd, kuv niam mob mob plab tau ib hnub ib hmo, tab sis tsis paub hais tias cas yug tau tus me nyuam ntawd los ntshe vim yog kuv txiv tsis ua neeb kho kuv niam, tsis ua neeb faib thiab, es ob leeg koom ib txoj sia los yog ua li cas. Kuv niam mob nthav nthav, kuv niam tsis taus, kuv niam heev zuj zus, ces kuv niam tus me nyuam ntawd nws ho ciaj tuaj. Tab sis thaum lub sij hawm tus me nyuam ntawd mob heev heev ces kuv niam ho ciaj tuaj. Ua mus ua los li ntawd ces kuv niam thiaj li tau tso peb sawv daws tseg lawm. Muaj xav los tu siab tshaj plaws, thaum ntawd kuv thiab kuv tus tij laug wb tseem me me. Kuv tus tij laug nws yeej loj zog lawm, tab sis nyob li ntawd kuv muaj hnub nyoog kwv yees li 7 los 8 xyoo ntawd xwb, ces yeej pab tsis tau kuv niam ib yam dab tsi li, tsuas yog quaj quaj ntsia xwb, yeej tsis paub hais tias yuav hais li cas. Nyob los tau tsis ntev tom qab no ob peb hnub xwb, ces peb tus me noob ntawd nws tsis tau mis noj. Yog li ntawd nws mob mob thiab nws thiaj li xiam lawv kuv niam qab lawm. Rau lub sij hawm thaum kuv niam xiam tag ntawd, kuv txiv ces tsuas yog hais tias mus loj leeb rau ub rau no, mus yuav yeeb hauv lub zos dhau lub zos tod mus tham hluas nkauj. Ho nyob li ntawd kuv tus tij laug hlob nws kuj mus nrog peb cov kwv tij nyob rau ib lub zos deb deb lawm thiab, tsuas tshuav kuv thiab kuv tus muam yau kuv xwb. Wb txom txom nyem heev, hmo ntuj wb yeej tsis tau luag pw. Wb mus thov ib tug pog nyob ze ntawm peb, wb mus hais rau nws hais tias, Pog, wb tsis tau luag pw tom tsev es wb tuaj nrog koj pw. Tus pog ntawd los nws kuj ho haus yeeb thiab ces nws kuj kam wb nrog nws pw. Tab sis pw txog ib tag hmo, kuv nco nco txog kuv niam heev, kuv tseem ua yog toog kuv niam tuaj nrhiav wb. Txog rau ntawm tus pog ntawd qhov rooj, txawm hnov kuv niam hais tias, Pog, puas pom kuv ob tug me nyuam tuaj pw hauv koj tsev os? Cas kuv nrhiav tom tsev tsis pom kuv ob tug me nyuam lawm. Yog li ntawd pog tsis tau teb ces kuv txawm teb hauv duab nrab ntub npau suav hais tias, Niam, wb nyob qhov no. Yog li ntawd pog thiaj li tsa kuv tsim dheev sawv tsees los. Tus pog ntawd tau cem thiab ua hav heev rau wb tas zog, hais rau wb hais tias kom wb cia li los tsev, ua li cas wb yuav muaj dab ua luaj, es wb yuav tuaj nrog pog pw kom wb niam los hem wb thiab hem pog. Pog yeej tsis yuav wb nrog pog pw li lawm, kom wb cia li sau nra los mus lawm tom tsev. Lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv tus muam yau wb quaj quaj tas zog, txawm hais tias wb yuav ntshai thiab tsis tau luag npaum li cas los lawv tsis pub yus nrog lawv pw lawm, wb thiaj li ua tiag nyiaj maub dub rov qab los mus pw rau tom wb tsev. Thaum wb maub los txog rau tom tsev, tsaus ntuj nti xwb tsis tau luag li. Kuv lam coj kuv tus muam los khooj, wb los pw rau hauv tsev ib hmo kaj ntug. Wb txom txom nyem tas zog. Hmo tom qab wb tsis tau luag pw los wb yuav tau ua tiag pw. Yog li nyob rau hmo ntawd, kuv thiaj li muab kuv txiv rab phom coj los tuav rau ntawm tes. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, Niam, wb tsis tau luag li, wb mus pw qhov twg los lawv tsis kam yuav wb. Lawv pheej hais tias koj niam los hem hem wb no, es koj tsis txhob los hem wb los, thiab koj tsis txhob los kom wb ntshai koj vim hais tias wb muaj ob leeg xwb. Yog koj los ces wb yeej ntshai li. Yog koj pheej yuav los phov tas zog ces kuv muab rab phom no tua kiag es kom peb sawv daws tuag kom tag nrho rau hauv tsev no, es koj thiaj li tsis pom wb los. Yog li thaum ntawd kuv hais cov lus li ntawd tag ces kuv tus muam wb kuj pw ib hmos, kuj tsis hnov dab tsi, kuj tsis ua npau suav pom kuv niam li lawm. Kuj yog yus niam yug yus tiag tiag, tab sis kuv tsis paub hais tias thaum lub sij hawm yus niam tsis nyob ntawd, ua li cas yus ntshai thiab yus tsis tau luag li. Yog li ntawd kuv txiv mus lawm tas li, yeej tsis los khwv noj khwv haus, yeej tsis los pab wb ua liaj ua teb. Peb muaj ib pawg nplej kuv txiv pais lawm, ces nruab hnub kuv mus ev ib hnub tau ib fij xwb, vim hais tias lub sij hawm ntawd kuv tseem me me. Kuv ev lub kawm ces thaum kuv mus kev, kuv lub pob taws txawm mus tsoo tsoo lub qab kawg. Hmo ntuj npua hua noj ib hmo, kuv ev li ntawd tau ob hnub xwb ces npua twb muab cov nplej noj tag. Peb cov nplej kuv twb nqa tsis tau npaum li cas los tsev. Lam noj qhov niag mov kuv mus nrog npua sib hua los ntawd. Noj qhov mov ntawd tag ces kuv txiv los yeej tsis los li, mus tsis paub los li lawm, luag zej luag zos yeej saib tsis taus peb. Tab txawm yog tej kwv tej tij nyob hauv zej zog kiag hauv xwb los koj mus lawv ua neeb kho, lawv noj mov lawv yeej tsis muaj neeg rau mov pub yus noj. Yus tshaib tshaib plab yus mus sawv ntawm ib sab, yus mus ntsia ntsia luag noj, tsawg tsawg tus lawv txawj xav lawv thiaj li rau ib nyuag qho los pub rau yus noj. Ho cov coob ces lawv yeej tsis quav ntsej txog koj li, vim hais tias yus txiv yug kiag yus twb tsis los ua rau yus noj yus haus. Nyob los rau ib hmo, kuv tus muam wb ob leeg, wb muab cov mov uas kuv mus hua los ntawd noj tag lawm. Wb tshaib tshaib plab tas zog, wb yeej pw tsis tau li. Wb tsuas lam hnav tej khaub ncaws ntuag ntuag, tshaib tshaib plab vov tej pas khaub khaub hlab. Kuv thiaj li mus tshawb kuv niam cov noob pob kws uas kuv niam muab dai ntawm qhov cub uas tshwm tshwm kab ntawd. Kuv thiaj muab coj los dham kib kom nkig nkig rau kuv tus muam wb cua. Cua cov noob pob kws ntawd tag ces haus dej lawv rau wb lam pw lawm xwb. Ua lub neej txom nyem tshaj plaws tsis pom qab muab txoj sia coj mus khi rau qhov twg. Tsis ntev thaum ntawd xwb kuv tus muam thiab peb cov kwv tij uas kuv txiv muab kuv tus muam muag rau lawv ntawd, lawv ho yuav khiav tuaj mus rau sab Thaib teb. Yog li lub sij hawm ntawd kuv tus muam thiaj tuaj hais rau kuv hais tias, me nai, koj xa kuv mus ib tav su, koj mam li los. Yog li lub sij hawm ntawd kuv xa kuv tus muam mus ib tav su, zoo yam li nws hlub hlub txog kuv kawg nkaus, tab sis nws yeej tsis paub yuav hais ib lo li cas rau kuv. Nws ua kuv ntej, kuv lawv nws qab. Nws mus mus ib pliag ces nws cev tes los plhws plhws kuv taub hau, ntsia ntsia kuv ob peb npua tag, nws ho tig rov qab mus. Wb mus li ntawd, nws tig li ntawd los ntsia kuv txog plaub tsib zaug. Mus txog ib tav su, yog li lub sij hawm ntawd niag lig twb tav su lawm. Nws thiaj hais rau kuv hais tias twb tuaj txog deb deb lawm ces koj rov qab mus tsev tsam ib pliag lig lig koj mus txog tsev tsaus ntuj es koj tsis tau luag. Yog li ntawd kuv tus muam mus lawm, kuv siab dua rhe, kuv mob siab kawg nkaus. Kuv tus muam los nws yeej quaj quaj kawg nkaus thiab, tab sis nws tsis paub yuav hais ib lo li cas rau kuv. Lub caij nyoog ntawd kuv txiv mus lawm tas li. Kuv txiv los ces tsuas los xauj wb ib pliag xwb kuv txiv rov qab mus. Kuv nyob nco txog kuv niam, tshuav kuv tus muam me me nrog kuv nyob, luag tej muaj niam muaj txiv. Txog ib cim peb caug los yog txog ib cim nplej tshiab thiab pob kws tshiab siav, luag tej muaj niam muaj txiv, luag tej nim tau pob kws tshiab noj, tau mov nplej tshiab noj. Nyob li ntawd kuv tus muam wb ces mus zov lawv, tsuas yog los muab kuv niam cov noob pob kws qauj coj los kib cua. Muaj ib hnub kuv tus muam wb mus nyob rau ntawm peb ib tug niam hlob tsev. Lub sij hawm ntawd kuv tus niam hlob los pem teb los es ib co pob kws thiab ib co dib los. Kuv ces kuv loj loj lawm, kuv tsis hais dab tsi thiab txawm kuv nqhis npaum twg los kuv ua thiaj ua. Ho kuv tus muam ces nws ruam ruam nws tsis paub, nws hais rau kuv hais tias, Nai, kuv nqhis pob kws thiab kuv nqhis dib li os. Kuv thiaj li plhws plhws kuv tus muam taub hau, kuv nim hais rau nws hais tias, Yog koj nqhis ces wb mus tom tsev, tom tsev twb muaj, kuv mam li muab rau koj noj. Kuv nim tuav kiag kuv tus muam txhais tes wb los tom ntej no. Kuv thiaj li plhws nws taub hau, kuv quaj quaj, kuv hais rau nws hais tias, Me nai, wb tsis muaj niam muaj txiv es wb tsis tau pob kws tshiab thiab tsis tau dib nrog leej twg noj. Kuv tus muam ces ruam ruam ntsej muag ruj room, tsis paub hais dab tsi li, tsuas paub hais tias yuav noj xwb. Kuv quaj quaj hu hu txog rau kuv niam. Lub sij hawm ntawd kuv nyob nco kuv niam heev. Thaum ntawd kuv txiv phua tau ib pob ncau muab pov rau ntawm wb tog tsev. Wb los tom no los wb rov qab mus. Kuv quaj quaj seev seev txog kuv niam. Ua cas lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj suag. Wb mus txog ntua ntawm tsev ua li cas pom ib tug zoo yam li kuv niam muab pob ncau ntawd luag ua wb ntej. Kuv caum ceev ceev yuav luag tau. Thaum kuv caum yuav luag tau ntawd, kuv niam ploj ntshis lawm, muab pob ncau tso plhuav tseg rau ntawm qaum tsev. Kuv ib ke ho ntshai thiab ib ke kuj ho nco kuv niam thiab. Nyob rau lub xyoo ntawd txog caij kawm ntawd, kuv txiv tsis los li, kuv txom txom nyem tag zog. Kuv ho xav xav nrog lawv kawm ntawv thiab, tab sis mas lub sij hawm ntawd kuv tsis muaj ntawv sau, ces kuv lam mus nrog lawv kawm ntawv. Kawm ntawv lawv tej ntawv lawv sau tag es lawv tsis yuav lawm, kuv thiaj li mus thov coj los sau. Kuv mam li mus hlais cov yees khau khiab uas peb rau rau ntawd coj los lwv cov uas lawv sau ua ntej, ces kuv mam ho sau lawv lawv qab xwb. Ho tej xaum los kuv yeej tsis muaj xaum sau. Muaj tej tug phooj ywg lawv hlub tshua txog kuv, es lawv tej xaum lawv sau sau yaig tag, tshuav ntev li ib noo ntawd ces lawv thiaj li muab pub rau kuv sau. Lub caij mus kawm ntawv ntawd, wb txom txom nyem heev, yeej tsis muaj mov noj. Kuv niam cog tau ob peb tsob qau qhau, kuv thiaj li mus khawb kuv niam cov qau qhau ntawd coj los hov nrog xyaw dej kub ces muab ncu. Kuv thiaj li mus de cov zaub txhij theem, zaub txhij ntses uas lawv rau rau ntses ntawd coj los tuav rau kuv tus muam wb noj ntxuag. Tab sis txawm kuv tuav cov zaub txhij ntses ntawd los wb twb tsis muaj ntses rau li. Kuv tuav tsuag xwb ces wb lam noj nrog cov mov qau qhau ntawd. Mus kawm ntawv luag tej muaj niam muaj txiv, luag tej muaj mov nplej ntim, ho kuv ces txom txom nyem tsis muaj mov nplej ntim, lam ntim ib co mov qau qhau mus. Kawm ntawv txog caij noj su, luag tej nim thuav tej me mov nplej dawb paug coj los noj, ho nyob li ntawm kuv ces noj cov mov qau qhau xwb. Pom luag tej thuav su zom zaws ces kuv nqa kuv pob mov qau qhau mus rau tom hav fab. Muaj tej hnub kuv nqa mov qau qhau mus noj tod, ho muaj tej hnub ces kuv mus nkaum tom hav fab, txog caij lawv noj su tag kuv mam rov qab los. Kuv kawm ntawv li ntawd los tau ib xyoos, kuv txom txom nyem tag zog ces kuv kawm tsis tau ntxiv. Kuv thiaj li tawm rov qab los. Xyoo ntawd kuv ib nyuag loj zog lawm, kuv tus muam wb thiaj li mus ua ib qho teb cog ib qho nplej. Txog rau lub caij nplej siav siav, lub sij hawm ntawd dib siav siav, kuv thiaj mus de tau ib lub dib, kuv muab chais tau ib sab rau kuv noj. Kuv muab ib sab tso rau ntawm pob ntoo, kuv nco nco txog kuv niam heev, rov qab mus pom kuv niam tej hneev tes hneev taw, tej hneev riam hneev txuas, ua rau kuv nco nco txog kuv niam. Kuv thiaj li quaj quaj hu kuv niam hais tias, Niam, dib siav lawm es los nrog kuv noj dib os. Kuv noj ib sab no es kuv muab ib sab rau ntawm pob ntoo no es koj los nrog kuv noj kuv niam. Kuv hais kiag li no xwb ua cas xyov yog leej twg txawb ib lub pob zeb tuaj, raug kuv lub dib tawg kiag ob sab poob thav rau hauv av. Yog li lub sij hawm ntawd kuv ntshai thiab, kuv thiaj li khiav ceev ceev rov qab los tsev lawm. Nyob rau thaum lub caij peb cov nplej siav ntawd ces kuv txiv thiaj li rov qab los. Kuv txiv thiaj li los nrog wb hlais qhov nplej ntawd tag. Peb muab qhov nplej ntawd hlais tag tau ob peb hnab xwb, ces kuv txiv muab ob peb hnab coj mus pauv yeeb haus, tseg ob hnab rau peb noj. Lub sij hawm ntawd kuv txiv quav yeeb tshaj plaws, mus ua teb yeeb rau ub rau no yeej tsis los tsev. Kuv tseem nco muaj ib zaug kuv txiv tsis tau yeeb haus, kuv txiv muab wb kuv tus muam wb coj mus thab rau ib co Hmoob nyob rau hauv peb zos, hais tias seb lawv puas yuav wb, yog lawv yuav no ces kom lawv tuaj yuav wb es kuv txiv yuav muab wb muag pauv yeeb haus. Vim hais tias lub sij hawm no kuv txiv tsis muaj yeeb haus lawm es kuv txiv xav muab wb muag. Yog li ntawd cov kwv tij nyob rau hauv lub zos hauv, lawv thiaj li hais tias kuv yog ib tug tub xwb ces lawv tsis kam yuav kuv. Yog lawv yuav ces lawv yuav kuv tus muam xwb. Kuv txiv thiaj hais tau hais rau lawv tias yog nej yuav kuv tus ntxhais xwb los nej tsis yuav tus tub los yeej tsis ua cas. Yuav tus ntxhais xwb los kuv yeej muag, ho yog nej ho xav yuav tag nrho ob leeg los kuv yuav muag tag nrho ob leeg. Yog li ntawd muaj ib hnub lawv tuaj them nyiaj rau kuv txiv, ces lawv yuav tuaj coj kuv tus muam. Thaum ntawd kuv paub hais tias kuv txiv yuav muab kuv tus muam muag thiab. Twb muaj ib tug muam hlob es lawv twb muab coj mus lawm, yog tseem yuav muag tus no thiab, ces kuv yuav ua li cas? Ua rau kuv mob siab heev. Kuv quaj quaj, kuv thiaj ntaus nkaus kuv txiv rab phom. Kuv thiaj hais rau kuv txiv thiab cov kwv tij ntawd hais tias, txiv, txawm li cas los yog koj twb yug tau wb, kuv niam tuag lawm los twb tshuav koj. Koj twb ua txiv nyob ntawm koj, ua cas koj tsis hlub wb es koj tseem yuav muab wb muag thiab? Koj twb muab kuv tus muam hlob muag lawm es koj tseem yuav muab wb muag thiab. Yog li cas los yog koj yuav muag wb no ces kuv muab rab phom ntawm no tua kiag kuv tus muam wb kom wb tuag, lawv kuv niam qab mus es koj thiaj li tsis pom wb los. Kuv hais li no rau kuv txiv ces kuv quaj quaj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cov kwv tij ntawd los lawv yeej ntshai thiab, lawv thiaj li tsis kam yuav kuv tus muam lawm es lawv thiaj li mus lawm. Ho nyob li ntawm kuv tus tij laug hlob, ces nws mus nrog peb cov kwv tij nyob, nws twb nrog lawv khiav mus rau sab Thaib teb, tseg kuv thiab kuv tus muam wb nrog kuv txiv nyob xwb. Thaum ntawd kuv txiv rov qab mus tham hluas nkauj thiab mus nrhiav niam yau lawm. Tshuav kuv tus muam wb, wb nyob hauv tsev wb txom txom nyem kawg nkaus. Tej zaum kuv niam yeej hlub hlub wb, kuv niam yeej los ua wb luag txhua txhua hmo. Tab sis ib txwm wb txom txom nyem, yus yeej hnov kuv niam los ua li ntawd ces kuv yeej tsis nco qab ntshai dab tsi. Muaj ib zaug kuv txiv mus tham hluas nkauj rov qab los, kuv txiv pw haus yeeb rau ntawm ntug cub. Yog li thaum ntawd kuv pw rau ntawm kuv txiv ib sab, kuv ua yog toog, kuv niam los txog nraum zoov. Kuv niam hais rau kuv txiv hais tias, Yawg thaub, koj twb tsis hlub kuv ob tug me nyuam li, koj cia kuv cov ob tug me nyuam txom txom nyem, koj tsis khwv noj, koj tsis nrhiav rau noj rau haus. Kuv hlub hlub li, koj tsis hlub ces tej zaum kuv los zaum no kuv yuav los coj mus nrog kuv noj pob kws tshiab thiab mus nrog kuv noj mov nplej tshiab os. Xyoo no kuv ua mov nplej tshiab thiab pob kws tshiab siav lawm. Yog li kuv hnov kuv niam hais li ntawd, ces kuv txiv txawm ua heev rau kuv niam tas zog. Kuv niam thiaj li tib khawb kuv sab plhu. Kuv niam thiaj cem hais tias, Yog phem tag npaum koj ces koj tsis pub kuv coj mus koj yeej meem ua rau noj rau haus na. Kuv mus zaum no ces kuv tu siab nrho, kuv yuav tsis rov qab los lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li quaj tsim dheev nruab dab ntub. Kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Ua cas koj ho quaj me ntxawg? Kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias, Kuv npau suav kuv ua yog toog zoo li ntawd. Thaum ntawd kuv txiv thiaj li saib kiag kuv sab plhu na has, ko ib kab los los ntshav. Txij ntawd los ces kuv yeej tsis pom kuv niam los ua kuv tus muam wb luag li lawm. Kuv nco nco txog kuv niam kawg nkaus los tsis pom qab mus nrhiav yus niam rau qhov twg. Tsis ntev ntawd xwb kuv txiv thiaj li mus yuav tau ib tug niam tshiab thiab coj tau ib tug muam los nrog peb nyob. Thaum ntawd kuv twb tiav me nyuam tub hluas lawm, txom txom nyem heev. Yog li ntawd kuv thiaj cia kuv tus muam thiab nrog rau kuv niam yau thiab tus muam uas kuv niam yau coj los ntawd lawv nyob ua ke. Ces kuv thiaj li khiav mus raws kuv ib tug tij laug, cov tij laug kwv tij, kuv thiaj li mus nrog lawv nyob. Tom qab no kuv thiaj mam li yuav kuv tus poj niam tam sim no. Niaj hnub nim no kuv los ua lub neej, yuav kom muaj muaj nyiaj kuj tsis muaj, yuav kom txom txom nyem kuj tsis txom nyem thiab, tab sis mas kuv yeej khwv txaus noj txaus haus. Kuv yeej los ua lub neej xwm teb xwm chaw, tsis txom nyem zoo li thaum kuv tseem yau lawm. Ho nyob li ntawm kuv tus muam, niaj hnub no tseem ua neej txom txom nyem kawg nkaus, mus tau tus txiv ruam ruam tsis paub khwv noj khwv haus, tus txiv tsis paub ntaus thawj mus ua liaj ua teb. Txawm thaum kuv me kuv yuav txom nyem thiab nyiaj tshaib yoo nqhis, tsis tau nrog luag noj ib pluag nqaij, tsis tau nrog luag noj ib pluag qab hnav ib daig zoo, los niaj hnub nim no kuv twb ua neej xwm teb xwm chaw, kuv twb muaj noj muaj haus, kuv twb zoo los ntau dua qub lawm. Kuv muab tej laus coj los ua kev kawm ua kev qhia rau kuv. Kuv twb ua ib tug neeg khwv noj khwv haus, ua ib tug neeg tsheej haj. Kuv twb tsis coj yam li kuv txiv. Niaj hnub nim no tej kwv tej tij lawv pom kuv, lawv yeej hais tias kuv zoo dua qub. Xav tsis txog hais tias tus neeg txom nyem thiab ntsuag no li kuv es yuav los muaj hnub zoo li no. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg ntawm no muab hais los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nrog kuv mloog tus txiv ntxawm los yog tus txheeb ze zaj dab neeg ntawm no thaum pib los txog rau thaum xaus. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj neej neeg tshiab.